Diphu Rulangso Hachaklam along APHLC atum pen kangdang amei kangnipon. Nilip BJP Mondol asai hem along BJP atum pen chethan chitimum amei pamanpon. Panbari Darsing Hanse arong along ongdung ahemso patangpi ponpedet. APHLC si rat chari Karbi Anglong arat atum ning kachethe kedo ajok kedamtang MAC kilik ahut remdundet puvoiphit sitame kaprek kaprek rat chari atum pen sitame APHLC along kachepok atum dobomlang. Lasonsi Jakhong niphai sirkep arni arni kangsam porphai throk ra chitim apor malom Lumbajong MAC constituency keparlo Diphu Rulangso Hachaklam along APHLC kangdang amei ingnipon. Laso kangdang amei along BJP, Congress lapen songve along kacherapdun abangphu bangphi atum methang methang party che-osi APHLC along chepa-okdun. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? Beng kecheso pangtang nang ma? Beng kecheso pangtang nang ma? Habepin pa long live! Long live, long live! Labangso kangdang amei along APHLC amei pu J I Kathar, Rajen Timung, Kursing Timung, Rajen Tisso, Borsing Ronghang, Dhorom Terang, Samson Teron lapen kaprek kaprek man pen kedum ta chetongdun. BJP rat chari atum keklem kedam ning kedokde pen ajoksi BJP along pen keche-odun bublo lapen lapu-an chongvi atum abangke kilik jutdet pen amatsi labangso party marke avedetlo. Bonsitame lapu-an APHLC atum inglong aso aphan karjap pithe pen thekdunlongsi lapen ning kangsam kedo ajoksi APHLC along chepa-okdunlo pusi kechepa-okdun abangphu bangphi atum pen pherangke athengno ningjepon. Lapen alangtum kechesong, Bharat kechari aron titi constituency aron ateng abang kechesong ingsamjin pen. Laso ning chingsam ajoine pen pini latum along chingki pen pini. Nelitum asong pule dang joining program pulo. Kadokave BJP pen dodolo, Congress pen dodolo, independent pen dodolo. Nelitum bang Non keklem along kedun atum apot BJP pen kevang lapen Congress pen kevang, ASDC pen kevang. Join dun atum ke dak si arjap dun thippo. Dak si chesong pu nelitum ta. APHLC asong ja pu, asong si matha si, asong ja pu, asong ja pi pu matha si nelitum ta. An si pangtang dun pu si ladak nelitum ta. Mass joining along nangke join dun. Tangte nangli kedamtang asong kaprek along chepa-okdun, halaso keklem kedam si, Ahokpet abangke neli abangke BJP along si do. BJP along si do, BJP along pen ne grassroots level a leader ason lo, president pen tenglok, PS president pen tenglok neli ward number 5 convener sudah tenglok. Lapen ke ne Lumbajong homosti pulo constituency, ladak ta ne secretary arpu ta denglo. Lapen ke ne town mondol along ta executive member dun. Sita me latum principle jitu ideology asapso neli pen samsi dolo. Concept pen masi, latum a concept masi meme de joining. Laso joining si neli dokde si neli chodun. Chodun bu pan neli angbong neli independent along cherap dun, non kedamtang election abangke chenam chenam. Amat non abang independent ke election jutlo, party pusi avelo. Lasi neli pini dak mass joining along APHLC along pini nang join. Tangte nangli APHLC aphan kopi aning kachingsamsi dak pini nang APHLC along nang join nang? Join lo. Neli men Biren Engti. Ante ni, nangli APHLC ke koloso party lapen koloso party chi-order pen nang, nangli ning kachingsamsi isi hope do. Latum anung komat akan aphrong. Hala ke ilitum chinilo lake Bongo Sena atum, Bihari atum. Hala ilitum arja aphrong lo, konat ni pen order vanlo, Guwahati pen. Karbi Anglong Autonomous Council ke non ke kache aso atum a-council chemandetlo. Kache aso atum cheklangdakde puvoiphit sitame ari ke alanglitum si otdinglo. Alanglitum ketevar alingsi council along kedo atum ke sai klempibom nangkoklo. Laso aning kachethe ning kangsamsi kedo atum BJP along pen che-odunsi APHLC along nangchepokdunbomlo pusi APHLC amei aphu J I Kathar pen pherangke athengno ningjepon. Rapho amonit dak APHLC along nang join dunlo. Kadokave amat ke nangdun-et un-e athema alanglitum daily wage akam ta amethang akam ta kacheklem nangkok, lasi a-leader atum bang thomkep dak nangdunsi a-leader atum an nang join dunlo itum along. Lapen non matha meme je election aphrang nang ke-join dun abang ke lake ninghok ta do. Seta election haidet BJP atum. Seta BJP along dolong do ingtungtedet non. Athema BJP pulote lake chinilorlo lake Bongo Sena atum lapen Bihari atum a-council non ke cheplangdet la. Athak le nangcheklangdunde seta hala a-string nangkevungdun ke, ari nangkevungdun ke halatum lo non ke. Lasi ilitum a-council ke, lake bang a-council, keche atum a-council cheplangdetlo. Lasi ilitum Karbi lapen Inglong arat, akhei kachinghon kangtung, akhei kachepejok kangtung atum ke non BJP haidetlo seta BJP che-osi itum APHLC along nang join dunlo pini. Na mepiklo alanglitum aphan itum welcome lo, lapen itum kam ta klem rapetpo. Lapen nelitum re-election kapadothuji aphan nelitum kam jasemet si klempo, lapen la Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan non eviction varetji pu kipu. Lake nelitum kadokave chelangpetsi labangso eviction kapeklem longledetji aphan nelitum klempo. Pini APP asong si nangchepadunlo. Lake pu-etlo, asong ke BJP pen lo jasemet, lapen Congress pen, ASDC pen ta do, lapen ke independent group pen ta do. Angtong Ingti amen abang ke neliphan nang-arrest det aphi, neliphan nangkebisar ahutsi Angtong Ingti amen keklangji. Amat non abang ke Angtong Ingti aphan arrest thurong. Neliphan abang nang-obup non amat ke. Neli ta non ke jui ono daklo seta pujo. Ning chiklo jon sirkep aphisi labangso a-FIR ta ako kangthurthu. Kopi apotlo ne, komatlo ne lake klem. Netum buji sungkrung hoihoi. Lapujo kopison, ko a-law ateng pen ke kali, chethan aling seta law ateng pen ke kali lake. Keklem ke. Lasi netum kapejokji aphan bor-ibomlo. Dak ke cheplangpledetji mene pusi High Court nelitum kedamji aphan kachesiklo. Sir, ante Doctor Tuliram Ronghang, Angtong Ingti kethok aphan chinine pu social media pen an viral, lapuson than. Lake neli matha ke chethan o akam me lake kosi laheihui neliphan ta chinine puji mene la Tuliram Ronghang ke hedi. Athema non ke Ajit Kumar Dey si bang kepuji, Pawan Kumar Rai si kepuji. Lapusi alangli kachinitang ajirpo jirpi atum aphan ta alangli che-o-et nangkokji, chetengne nangkokji. Non ke keche atum arideng si alangli dokoklo ke. Kedamtang Jakhong niphai sirkep arni Recho Mili Loti Krongthom kachetok atovar along Nilip BJP Mondol asai hem along kechengsi Mondol Executive amei pamanpon. Bangso amei along Nilip BJP Mondol Committee ameiphu Baburam Teron pensi mei chepahemphupon. Mei along chetongdun aluhi aman pen Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen Nilip Mondol Probhari Simon Phangcho lapen APS tint ameiphu Konchun Bang pen chenglok BJYM lapen Mohila Morcha atum sitame chetongdunsi laso bangso amei ardi pipon. Chiklo jonthom pen ephoi kangnipon executive meeting along Simeon Phangcho pen keningjepon ateng ke kedamtang MAC kilik ahut ke penang an PS along abangke keklempon asai ke-oi asonsi thekponlong. Lasi non kevang Silang MP kilik ahut abangke la-an suse kechepangtang mate la-an suse kechepherangponji aphansi labangso amei along ningjepon. Nilip MAC constituency along pen ke MAC kilik ahut sitame BJP atum pen thangnat rigging avepin pen lapen ingsamjin pensi labangso kilik chepahaiponlo pusi Nilip MAC Pobitro Rongpi pen pherangke athengno ningjepon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Epak ta rigging vote ave. Sob genuine lake methang atum, methang amen kedo atumsi methang atumsi chijoklo lapen Nilip along ke lason abirta ke lason alam keklang kelang neli arjulonglelang. Pen rigging a-vote pu abang ke arjulongle pinlang. KAAC along batai hini an aphong nangli nidunlong tanglo. Lasi non aphong abang ke EM kelongdunji lapuson nangli ning kachethe do ma? Lake high command atumsi mathapo. Lasi high command atum, itum kehai CEM sir dolo, lapen Chief Minister kehai atum dolo, MP kehai atum dolo, MLA kehai atum dolo. Ilitum along 26 MAC do. Si 26 MAC along 26 ta haiponlo, leadership of ilitum Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon labangso Team Karbi Anglong BJP ilitum 26 ahomosti along ta itum chepahaiponlonglo. Lasi 26 along setame ilitum EM ke bangkong lo, bang 14 vetji. Lasi bang 14 angbong konana homosti si EM piponji ma lake high command atumsi latumsi alangtumsi mathapo lapen koson pensi klemji ma, planning kosonsi alangtum koriji ma lake high command arideng si dolo. Nominated MAC pipondet, BJP along senior atum aphan piponpedet si labangso aputhak kan pachini. BJP along ke akimi aban ko be, kima komasi kami keleman halake, sarong pa abor along akimi aban ko BJP along. Sir, nangli pini dak neli mondol committee along nangkahumri alamthe asap thanpon itha. Neli ke dak mondol prohari lo, pining pen, 2008 pen, pini anlo. Lasi nelitum Leon Thom pen executive meeting dolo. Lason pen CPD sitame lason pen executive. Penang parta MAC election thai pen ke pini first executive sa. Lasi kevang jirang ni party ahin pen kopi pisi KCC ke jaga pon nai ma. Pen party atum kosonsi klem pon nai. Klem pon nai ma la kadokave an dak nelitum sitata. Lasi kevangji arni MAC, MP ta election nanglelo. Laso aputhak sitame itum ako itum asong atum chehajak chek. Keduk keboidet atum aphan mathaponsi sorkar atum pen akejoi pen hemso ronponlo. Bonta laso hemso kekim kerangponji a-contractor atum tangka amek keduk ajok penang an ahemso ke pini arni anta patang piponpebomlang. Lahai ahemso kekim kerang kepatangponpedet atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ingsaiponji pusi mei meeting along semi lamjaiponbomlo. Bonta lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Panberi SB Hanse arong along don throksi atum aphan labangso ahemso piponlo. Bonta la hum throksi ahemso contractor Dhoni Hanse pen semi labangso ahemso patang piponpedetlo. Labangso ahemso kelongvek abangphu atum pen sai jokje pen tingki kedipi nangji adim along alanglitum methang chidur plutsi alanglitum phelang pensi chidipon nangronglo. Lasi lapuson kecho kepanglim abangphu a-contractor aphan local MAC Richard Tokbi pen ingsaipon haiji ma mate langding poma pusi rat atum pen karchu pedopon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. La non nangtum labangso ahem kelong ke Congress ahut tong long ma non BJP ahut lo? Non BJP ahut si lo. BJP ahut si long. Te labangso ahem tang pame lo ma? Tang pameme, non nanglitum thek pon lo. Sarnungpi neta. Lapen nelitum ta de don throksi angbong ke. Adon pen khirki ave ta dolang. Lapen ke inghap kave do. Ako nanglitum don angsong ahem don thek pon lo ko. Hala dak abang mati phelang amethang isi de. Ping pi neta ave. Phelang ami si kedi. Oh, phelang, hem ami phelang si kedi. Ante labangso ahem floor pi ne kori ma? Oh, floor kori ke. Oh, te plaster kori ma? Plaster avelo. Plaster kori ready. Anung arlo ta di? Ave. Oh. Lason thakthak don throksi an ta lason lo di. Don throksi ta lason. Tangte labangso aphuthak nangli ko-an non Karbi Anglong kethe ding aphan nangli kopi ahin lo nangli kipu nangtum ke? Kipudun ahin abangke lapulo nelitum ke choningri iklo. Mane hem plor kori mate keron cheta hem setame adon tin pen patang pamesenji aphan choningri iklo. Sar atum aphan. Nangli men ke? Sanjoy Tokbi. Sanjoy Tokbi di. Dak arong ke kopi arong lo ho? Dak ke Panbari Hanse arong. Panbari Hanse arong. Gaonbura men ason ne? Gaonbura men non ke rong gaonbura ke Samsing Hanse. Samsing Hanse arong di.